je narabaye deprimé cane gose ndavyibuka. Ndibuka ko nagize depression irenze gushika naho niyumvira kwiyahura ko navuga je n'ai plus raison de vivre. Navuga ntibikenewe ko mbaho, ntibikenewe ko mbandanya kubera kino guma mbaho, abantu bose babona ko ubuzima bwananiye, abantu bose bambona mw'indaya. Ico gihe vyari bibabaje cane kumva ko umwana w'imyaka 23 atari mu divorce à 23 ans. Vyaratumye n'abantu hariho abantu bantinya, abantu banyanka, abantu bancira urubanza. Urazi guhura n'umuntu gaje juste umuntu wese akuramukije ngo hariho ngo barahebanye n'umugabo niyo yari yambu yanje. Imyaka 23 uragize divorce urahukanye. Ico gihe wari umerewe gute mu mutima, umuryango wavyakira gute? Rwa rubanza rudasanzwe rwaba rw'umukobwa wa honorable. Vyari bihe bigoye, nibaza ko ico gihe nibaza ko ari igihe canje ca mbere nanyoye amadrogue menshi, n'igihe canje ca mbere nanyoye inzoga nyinshi, n'igihe canje ca mbere nagenze ijoro, n'igihe canje ca mbere vraiment nabayeho ubuzima bubi kandi bubishe. Inyuma ya divorce ngo dada afise inda ya kabiri, umuryango wavyakiriye gute? Abari bakubonye divorce rya mbere ubwo ntibaci batangura kuvuga yandi majambo ati wa muntu nave mu rugo yari indahe? Baremaze ngo amazi n'ubuzima kandi ubuzima n'amazi aseseka nibayore. Samuel Sopota barinde barandikazi ngiki kinyobwa mpabwa abantu kije gutuma ubuzima bw'umuntu bumererwa neza. Suburindi gusa nikiremwa muntu itari cyo cyose. Uruganda Samuel Sopota Services watuzaniye amazi mpabwa abantu meza kandi azimbutse. Muri Samuel Sopota Services tugufitiye amazi y'ubwoko butandukanye ku rugero wowe nyine wifuza. Ego turagufitiye iritiro rimwe n'inusu, iritiro rimwe mililitiro 500, tutibagira mililitiro 300 zizimbutse ku rugero wowe nyine wifuza. Amazi Samuel Sopota uyasanga mu Burundi bwose, mu mabutike, ama alimentation, mu mahotel n'ibindi bibazo bitandukanye. Badandaza ikarama mwifuza kunywa no mazi ku bwinshi murahawe ikaze mwirongera amazi aryoshye y'akanovera kandi amara inyota. Mufite mubaza twakure kuri 66 49 99 51. Samuel Sopota Services. Uruganda rukora amazi meza azimbutse. Sizere ku buzima bwiza. Wiriwe cyangwa mwaramusi bivanyira umuhiririye ndawe kuri micro ni je nyene juste le cadre for more sake Black Machine Live on the camera. Mwitu musaza nakubwira ko nyina gukuya uri ndakuzanaga turi muri Doki House, ikibazo cyiza ushobora kuronka ivyo gufungura binyobwa biya n'ibindi vyinshi cyane, akayaga kameze neza. Nabazaniye umuntu bantu b'Imana namanda babwira yuko nzobubazanira kwa kuri hano abavye bamwiseye nahayo. Marie Darlene niwe mutumire wacu, muramuzi ni youtubeuse, ni mu journaliste, ni mu événementiel, ni mu ibintu vya yelle urabibona kwa kuri hano. Ndakuramusa dada. Ndakuramukije ne Juste Gaël, ndaramukije abakunzi b'umukubito, abakunzi banje, abakunzi ba Juste Gaël, muraho mumeze neza, murakomeye nko nkomeye, mari bandanye bagirira neza mu vyishuro ma commentaire. Oh hallelujah, nizira ko umeze neza. Dukuri je ndaho daryohewe, I'm celebrate. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Yo mana yanjewe. Hajya ngo ningahe? 32. Nibiri. Ndakuyemo iyo bandesheje, ndakuyemo okay. Iyo wakoresheje. Nazingamye. Yo navyaye ni myinshi nakuyeko. Mais bon, en tout cas ndi mu bakobwa bakemera imyaka yabo 32. Hari umuntu twawe yacambwira ngo nje ngo mfise imyaka 40 ngo kuyemo 8 nigabanije. Wenda wigabanije. Aya, ivyo ravyo nkora n'ukuri. Kuko je anniversaire ya Jose imyaka yose ndaposta. So ya 2 ans na posta ya 30 ans donc twarura ni 32 ans. Gusa nemereye abantu bose yuko sisubira kurenga. Oya. Na 40 ans nzofete ya 32 ans kandi ni mu mariritse. Ni mu mariritse kandi ari mu mavya. Imyaka sigwawe. Nuno ngako mfise 20 ans bande wo biharira quand même je sais pas si vieille que ça. Hari abantu benshi ndashaka surtout les filles. Abakobwa kenshi ni bakunda kuvuga imyaka yabo. Nibaza ko ari ya complexe novuga Kristi yacu dushiramwo kubera ko avuze imyaka acabona vya bibazo nturarongorwa nta mwana la du coup atashaka gumana imyaka mike kugira agira ibibazo bike kuko ugira imyaka myinshi niko ibibazo biba vyinshi. Muga jewe mbaze ikibazo na kimwe babaza umukobwa nturarongorwa naragenda mva nuravyara mfise babiri ndayivuga kuko nta kibazo ni
ciki icayi ariko yaba ivyo bitarimo ndawe 28 20 biravana hari ibibazo tuba dutinya yaba ivyo bitarimwo gayi nayo ko afise 20 ngabo ko ivyo bimbaje mfise inyishu je suis bien havuze Darlene Nahayo Darlene Marie Nahayo ninde numumama numukristo numwana w'umutima mwiza numukozi numuntu isi yigishije inshuro nyinshi kubivamwo ariko hakubivamwo acagira inkomezi zo kubandanya n'umuntu akunda abantu n'umuntu yitaho abandi ego ubutubwa bwari bumeze gute sugar mami sugar baby je mu buto bwanje bashaje sinavuga ariko n'abandi abantu bavyemeye je nkiri umwana sinavuga kandi nari umwana tuje atekereje hari umuntu ariko aranda bari inyuma yumiwe aragiye Amida fasa avuze ati ibintu bishoboka je nakuze d'abord narakana gato kandi kagufi du coup c'était byari vyoroshe ko bankarira muga kubera ko ruvuga ati hari amablessure atandukanye nagenda kurana nakuze menze nk'umuhungu du coup nigwanira nama ndi kuri defensive misi yose hama nari umwana atera inkuru kunyene mu mbona kandi acokozanya cane kandi w'incabwe ako kincabwenga ko clockets nari umwana w'incabwenge vraiment ababizi barabizi kandi nawe urabizi so namwe murabizi kandi ego urabona ko n'ubundi abukuranye ubwenge ntaho buragenda ko mvuze ngo narume ngo ubundi kirofa no ndicabwenge hama ego nari umwana w'inkerebutsi nari umwana yamye yitaho abandi ivyo naravyamanye n'ubu ego mu buto bwabakundi iki jewe nkiri umwana imana yanjye ndakunda kurobetsa mwumva uryoherwa ari ibyo kurya by'ababanyi ego narakunda kurobetsa kandi nakina imikino je narakinye football wow nakina imikino y'abahungu cyane kuri nimero zingahe nabona umengo mediateur uramuzi mediateur wari waruceje distribution nubu niko meze reka ndakundira ivyo gutanga bana kure ikikamata bale nayisekirize afukana ngere mu ikobye passe aweye kama ya Barca oye abare yare makomatera ni muntu ke muga mwatsinzwe iyo narakunda imikino yuko cyane hama nari umwana muto muhira donc c'est comme si nagerageza kwigwanira cash kuko bakuru banje nyene barasumba cyane bakuru banje byuko basanga nyene nguma ndi mu myanya yo kwigwanira ego hama nkire muto amen apart ko nakunda ivyo gufungura narakunda n'ibintu by'inkino ego ya hanini tugiye ko wagize ibikomere kuri muto ivyo bikomere n'ivyaye kono bagira spoiling kubera biri mu gitabo ndiko ndandika igitabo c'ubuzima bwanje ariko ndashobora kuvuga bikeyi naragize uko kuntu nyene navuze bon je navukiye mu Kinama ndakunda kubivuga kandi sina mu Kinama abantu benshi bahazi ni quartier ibamwe abantu batifashe gose du coup nari nkikujwe n'ubukene c'est ce que je peux dire ariko Imana yari yadufashije mushira twari dukenye gose narakomeretswa cyane mbonye abandi babanyi ubuzima babayemwo gaca mbabazwa nuko nkenera kubafasha mugabo sindabishobore hama nibaza ko nakomerekejwe cyane n'ukungene hariho novuga inegalite kuko mu mafamiye ukutangana mu by'ubutunzi nibaza ko mu by'ubutunzi n'ibyo kubaho no muri byose hama ugacubona abantu bagaca bashaka kufata we nka wa mwana w'umugwiza tungo wacashaka guhohotera ugasanga muri je dose parti ngaye nyuma nafise imishatsi ko abarigeze kuntaha no ngaha anya aha nari nkomeretse ndavyibuka mvuye kuraba desani ko asa televiziyo twari dufise muhira so nibaza ko hariho ibintu abantu babana bagenda baracamwo ugasanga twega abavyeyi tubona umengo ni ibintu bisanzwe muga n'ibintu biza kubakomeretsa kandi bari ubuntu buto wanashaka ugasanga umwana aciye yumva umengo ntiyakiriwe ugasanga umwana aciye yumva umengo ntakunze uko nabivuze nari nciye ubwenge du coup yari qualité muga kubandi yari défaut wacumengo ibintu byose nkora ngomba kwikundisha ku bavyeyi ngomba abavyeyi bambone neza ngomba kwikundisha kumwigisha gaca sanga za jalousie nyene ziriko zirantuma mba umuntu ari un peu mise à l'écart ngabo nyene ubu ndiko ndabitahura ko yari humiliation aussi barantwega nko nabivuze je nari nonze kandi nari mugufi ndibuka ikintu cigeze kumba ko niga 4e c'était 4e 3e primaire
baraje barankura mu murongo ngo nteragira ko biga muri iri shure ngo muri maternelle subira hariya ndabwira cyo niga ngaha ngo ningene ureha ngo urabingene kangana ngo ja hariya byarankumerekeje kubyo bwo kuva umunsi mwishure naciye ntangura gutambuka ndundika basi ndabereke ko ndi muremure à cette époque sinabona yuko ari humiliation ngiriwe yankumerekeje mugabo nagenda bibona uko nagenda ndakura kubera n'umuntu andavye nacamvuga reka kundabereka je sindi mugufi cyo ndabona ko deja ngaho deja namaze gukomereka ndiko ndemeza nyene tifake babona ko nakomeretse ya ivyo n'ibindi byinshi biri mu gitabo canje kizosohoka urabananyije amashuri yisumbuye urayahejeje neza cyane ariko nababwire uyu je yiga muri superieur yiga inferieur bito kuri lycée de la dignité niwe muntu wenyene yaza gutogwa ku ishure mu ijipe twatashe n'amaguru ntushire ko mugabo ko harige baza kuntura bagasanga siho ndi nagiye gusara navyo nyene mes amis je vraiment narari adolescence namambira abantu nukuri nta kintu gishobora kunkanga mimi nifanya kabuyana kweli ibyo byo gutoroka ku ishure tugiye kumutuyeri ndacyuka ikere cakiriya kigene cari kiryoje bokoka je vraiment adolescence narayiciyemo pe ikintu c'inzoga n'ikintu ca Yesu agira neza ariko agatabi waramira atakibazo Yesu agira neza bavuze ngo Yesu agira neza muzomenye ko Yesu agira neza ibaze Yesu baraganja planta aleze oe Jamaica unafika dumbui Yesu agira neza yarakotse haleluya aho hose utashimuira wanyoye izo nzoga n'ugura umugi ntibabinye hakintu na kimwe ba canke mama tangiye kwibona ubu mu biganiro ko nabinyoya kumiko aho hose bavuga ati umwana wanje ararushe naje kuryama umwana yatekereza cyane umwana atavuga umwana yitonda ateri inkuru vraiment mugabo yitonda sana erega hariho ibintu bimwe bimusanga bigoye ko umuntu abona cyo ko ndane muri babandi ngo baborewe barira canke bashwana canke bavumisa je mborewe fise calme iteye n'ubwoba siswa no kuvuga bandi muri za aho mamejeje aho banishe so umva ntavyo washobora kubona kuko no tumengo n'ubutekereje bwa hatari so ego waba uri muri meditation bana meditation ya grave ya adolescence iraje ucyuhize n'amashure kare ukiri muri adolescence ndaheje amashure nkiri muri adolescence kandi nivyo ndi umwana ashusha w'incabwenge atesa je kandi ari guheza kare iyo ntaza reka mvuge ibintu vyabaye muri internet jewe igitega harankomerekeje basi nari kwabivuga ndaguhaye gashashe je niga muri 10e naragwaye ndagwara cane vraiment ndagwara cane cyo bisaye ko batransfer cyo niga muri internet n'abantu transfer aje kwiga kuri yene bamaze kumutransfer jewe ndiga umwaka wose ko navuye mu cyo kabiri ndiga umwaka wose ndawuheza kuri yene na test ndayikora vraiment hama hageze ko badunkira billet bacanuka billet 5 rimwe ririmo igice ca mbere bavuga ko nigeze ndaciga muri internet duko umwaka urabaye urumva nere ko ndashaka ko amatariki ca kabiri n'ca gatatu uwa mbere udahari asha ndavyibuka ko nicaye mu kirandara wa manota yati nari narose 65% muri test kiriya gihe nyene kuri twebwe nyene yabara amanota menshi ebana ndayaraba ingene agira cika ubusa nari nashavuye ndavuga ati sisubira no muri iryo shure mina heba amasomo ni mu mutaye nje kwidandariza je ndabivuyemo mugabo ndicara ndiyumvira ndavuga oya hano bangize ibintu bitari ivyo ndasubira kwishura mugabo mubikira yabingiriye narababaye ndashavura haheze igenza numva ngo yavuye mu kibikira nikasema safi sana ndiyo roho yako mbaya ingisha kwa batumishira Mungu ego byarambabaje kwera ndabona ko nkuri wakarenganyo kandi hari ikintu byashize muri je ko naciye numva umengo je ndadubuye foke yaciramwe inguvu sinshobora kunaniko kandi muri 10e naciye ndonka 75 urundi mwaka muri test wachubereka ati jewe utinda yari make deja tiyacha ni baonesha tajya nitware dukwiranye mure mwaso ndetse nimumbise kino uraje ishuri hakiri kare ubuzima bwaciye bubandanya gute je narahejeje ishure hakiri kare hama nikafukana naona bitiwa mapenzi mimi kwa ayo aho tuhasimba ariko tuhasimba uhejeje ishure kare waciye uja mu rukundo kare yewe gwaciye ruza ruramenda rukundo hari ibintu biza ukazona ngo twatunungu tunyugunyugu mu maso yo nakumbuka twendereye bya bintu kurana n'umuntu gatangura kwiyumvira abana muzovyara ingene bazoba abantu reka twavyumvira bica biraba mana
Ega niko nazara. Oya vyagenze gute? Vyari vyoroshe umuntu avuye kw'ishure kuca wewe warumva ko hageze kuja mu rugo canke yari umusheri asanzwe? Yari umusheri asanzwe mugabo nyene urumva hamaze kujamwo inda. Hauna choix. Des fois hauna choix. Mugo ubu ndoba ndayifise ubu ndoba ndayifise vraiment mugabo avec d'abord imyaka avec igihagararo ca mama yari afise avec kibanza mama yari afise mu rushengero n'ahandi narabona yuko je dois me marier nta choix fils ushobora guteza isoni mama hamaca ndagira mariage rero kugira ngo ngire honneur ya famille arivyo nkunda kubwira abantu ne vous mariez pas pour une mauvaise raison pour ne pas divorcer pour une petite chose cha ndagenda rero ndavuga ati sawa yana mariage yangu ko yatari binabikumbuka managize mariage nziza ngo rero inyuma ya mariage cha twasimba kubera aho nyene haragoye imbere ko twashika tubandanya ahandi hakurikira birashitse mu kuhungu mwakundanya murarenze barajya gatandatu Imana ibahezagije ikibondo mwari mukunda igihe kingana gute warumva ko umukunda nyene ego vraiment naramukunda cane hama bon twari dukundanye igihe kitari gito ego twatwanye kitari gito kandi naramukunda gusa ndakunda kuvuga ikintu nkunda kugaruka ko ahantu hose nzoja mariage ama emotion n'urukundo ntibikwiye kugira ngo abantu bubake ama emotion n'urukundo ntibikwiye kugira abantu bubake ni notion nakantu gato cane kuntu bikenewe kugira umuntu ashobora kugira mariage nakantu gato ona kangana ni portion urumva itagira uko ingana abantu badakundana barashobora kubana kandi rukaraba bafise ivyo bindi mugo abantu bakundana gusa bashobora kubana ngo ruraba badafise ivyo bindi mariage c'est ibintu byinshi mariage isaba sacrifice mariage isaba ubwitonzi mariage isaba ubwenge mariage isaba guheba ugahebera ubundi mariage isaba ibintu byinshi cyane birengera urya rukundo gusa rero urumva twe twasanze urwo rukundo rurahari kandi n'ukuri turarufise ngabo hari ibindi tutari tuzi yuko bikenewe arivyo namambwira abantu b'abagenzi banje bagomba kugira mariage ndabibahanura ko nkabibabwira ati n'ukuri ndabinginze raba ibi nibi kubifise kuko ico gihe byari bibabaje cyane kumva ko umwana w'imyaka 23 atari mu divorce à 23 ans uri mu divorce iryo zina ryari ribishe kumva iryo zina rirabishe kumva rirabishe kumva cyane byaratumye n'abantu hariho abantu bantinya abantu banyanka abantu bancira urubanza ariko sinivyo vyanyubatse nivyo vyatumye nkura nivyo vyatumye mba uyu mudadu no musa ashobora guhanura abandi bagiye kugira mariage nivyo vyatumye mba uyu mudadu no musa ashobora kuvuga ati si je me marie aujourd'hui ça sera pas pour juste ngo je t'aime nanje ngurankunda ngo turakundana nivyo vyatumye ngira iyo maturité quelque part rero iyo ikintu cyose kibaye mu buzima uriga gukuramo inyigisho kirimo apana juste kugifata cabaye caheze oya ukaraba inyigisho irimo ego twarakundanye igihe kitari gito muga dushitse mu rugo dusanga urukundo rwonyene ntirukwiye yeah urukundo rwonyene mu rugo ntirukwiye wapi haya kaje teme nigahaza oya urazi ndakubwira Adamu na Eva muri Eden ntibari bakundana Imana yaremeye Eva Adamu bacatira babana umwana ufise fiancé ya Adamu na Eva muri Bibiliya oya muri Bibiliya hariho fiancé abantu baze bambwira fiancé ya Adamu na Eva Adamu yarasinziriye avyuka kubita ijisho Eva ngwiri n'igufa ry'abagufa yaje mariage yari iheze aca yibera umupoye ntabira mu byabaye mariage ngaho c'était fini terminé shatse kuvuga ko Imana mu kurema d'abord ikintu shaka dutahurana ngaho mariage ni itegeko ni itegeko riri ngaho twubahiriza ryashizweho n'Imana ko umusore azosiga abavyeyi agende kuba umwe n'umugore wiwe n'umukobwa agasiga abavyeyi n'umuryango akaja kuba umwe n'umugabo wiwe ico tumaze tucumbe twese ko mariage ari itegeko si shwa ngo je ndagize shwa ya mariage ni itegeko rihari kandi itegeko rihari hariho abaryubahiriza hariho abataryubahiriza hariho abarikurikiza hariho abatarikurikiza ko misi abariho abadeviya umaze kubutabara ko mariage ni itegeko ica kabiri basha base ya mariage c'est urukundo sama emotion ko urukundo ni emotion base ya mariage no kuba mature bikwiye kumva yuko byose ndahevye ngiye kuba umwe basha kuba umwe n'umuntu si ari gitabo rigeze ko ndiko ndasoma neza ko rakunda cibuka titre uwo muntu yaradefinije mariage avuga mu gifaransa ngo le mariage c'est comme en consécration tu te consacres à l'autre bisigura ngo ni kwitanga uritanze wewe wese kuri uwo muntu kwitanga twe turatahura basi icari ico kuko twumva umengo ndakano gasanzwe jewe ndemeye wewe juste Gaëlle tubumwe umbere umugabo ijyambe tukayishira hajya no je nivyo namana abwiye abantu mukabona ndasubiye
mukabona ndasubiye kugira mariage je nahayo Daniel ndambaye ikanzu ya blancas kwasi no kwambara ya tout blanc kwa nayigize ya mbere ndambaye ikanzu ya blancas mukaza nkabatumira mukanywa mukarya mama ni jamais kutoka nzoba nicaye ndavyiyumvire ndabimurise neza hahiriwe umugabo azondongora kwera ubunarakuze so mariage ni respect envers l'autre ni nukubaha uwo wundi nukwitangira uwo wundi nukumwumviriza utihuse kuvuga nukumutahura utitayeho ivyo abandi bavuga nukuba we mu kibanza ciwiwe nukushira imbere we imbere yuko we wishira imbere n'ikintu kinini c'est pas juste ngo ndagukunda naho nje ndagukunda tugire mariage akadekoro keza murapanze vyose muzovayo mwiruka muzovayo mwiruka uratubwiye ivyo ariko uvuze yuko mariage irengeye urukundo bagwise ko ari ama emotion gacu uvuga ati mariage no kwitanga umwe kumva ko yo kwitangira uwundi uri mu rugo ntiwitangira umupartner umufasha wawe urumva numwe kumva ko yitangira uwundi bose baritangirana rero ushobora kuba ari Jani tanze canke ari batitanze uko hariho ivyo nkunda kubwira n'abagenzi banje umuntu mwamanitse agashambara hamwe muri babiri hari ibanga mufitanye bidakwiye ko rimenwa kandi hari bavyabaye hagati yanyu muri babiri bitaba bikenewe ko abandi bantu bamenye kandi je ndi ku mihanda mugabo we ntari ku mihanda kandi arana nta n'ivyashaka cane nico gituma je ndashobora kuba narakosheje nawe arashobora kuba yarakosheje ko twese twari tukiri bato kandi imyaka n'ubuto burahenda ariko ico nzi cyo nuko twakundana kandi na preuve nuko no munsi umwana wacu tumurereye hamwe kandi neza so novuga yuko hariho nyene ivyabaye hagati yacu meke je veux pas exposer ici uriko uradusigurira ariko kugira umuntu afata ingingo avuga ati habiranse divorce kabisa je ndi tayari cugiye habari gorugoro habari atmosphere imeze gute umuriro udahera uramanze kubona gushuhirwa hakanye mugabo nivyo namambwira abantu bwari ubuto je no munsi ego naravuye mu rugo rwa mbere mugabo hari ico vyanyigishije biroroshe kwinjira mu rugo ko tuba twagwerekeje turi benshi ibihumbi n'ibihumbagize ariko mariage ni yaba urugara amatwi ugara umunwa hanze uzokuba ku rugo rwawe ariko niyo ugurura amatwi hanze kugurura n'umunwa wawe hanze urugo rwawe uzorusambura n'amaboko yawe abiri so abantu turatandukanye ingene tureagisa ku kintu je ndashobora kubona ibintu ko ari bito kuri jewe ugasanga wabona ko ari binini rero kugira nta kintu ufise nofatira ko kugira mvuge ngo kugira ngo umuntu agire divorce ngo haba hari ucuga kingana ngo je ndashobora kuba par exemple navuye kubera gukubitwa ntabishigi ntabiko vyari byo vyanduhije ugasanga ubundi nawe avuye kubera amajambo bamubwira murisha mu mutwe ubundi akavayo kubera atavyara abahungu ubundi akavayo kubera atavyara abakobwa hari imvo nyinshi zituma abantu bavana hari imvo nyinshi zitandukanye zituma abantu bavana gusa icyo nkunda kuvuga ni banzura be ko winjiye muri urwo rugo atabindi bikomere utwayeyo kuko akenshi hari igihe n'umuntu ava mu rugo kubera ibikomere vyiwe apana kubera ivy'ubundi yakoze muga kubera ko bagiye mu rugo hataragera ugikomeretse duko hari akantu gato kabaye bya bikomere bya bica biravyuka usanga urwo rugo ntubifashe neza ko usanga uravuyeyo donc atmosphere ituma umuntu ava mu rugo umva nuko kuntu ko kubura amahoro kandi umwe wese afise ukwiwe agera ibibazo afise ukwiwe ariyagisa ku bibazo bica kenshi iyo umukobwa agiye akiri muto hari igihe avuga ati je ndacyari na muto je ntunafate nabi hari n'igihe abagabo bafise amafaranga ugasanga rimwe rimwe barabiza bakarenza ku buryo bumva umenga bazanye umwana wo kurera ku buryo bumva umenga abona mukubita ayo makabi hari ahuriye ku mariage amwe kugira ngo tume twumva divorce ziko ziraba hatandukanye je nibaza ikintu cyambere gituma aba divorce nuko abantu benshi bagira mariage ku marezo atari bagira mariage kuri ndashaje sinzi yo kugize divorce ugize mariage imyaka yawe cyahagarara sindabitahura bagira mariage kubera abo tungana bose ko baragenda sinzi yuko ari course hari utangura gushika n'ubuhereza bagira mariage kubera ujya mu kipa afite amahera no mu diaspora ashobora kuja hanze sinzi yuko hanze ari mwijuru twese togeza kugenda bagira mariage kubera ndashaje nkeneye umuntu ansubiza ibuto abantu mvuga abagabo en fait nivyo navuze benshi bafite decision de mariage zitari dushingiye ku bintu bitari ivyo burya iyo fondation atari nziza inzu ntiduga iragwa rero hariho n'ivyo uri kuravuga hariho abagenda kubera amafaranga mwana n'Imana ifise ivyayo y'amahera agacabura rero naguma yo kugira iki hariho urongora umukobwa avuga ati uri totogene aransubiza ibuto agaca asanga wa totogene azanye ni password kicu
basubakira soba n'ingene muvuga mu Kirundi atashe n'induru ajyanye n'induru abyose n'induru aca yirondera ya mahoro nyene yarabuze urumva rero kenshi umuntu agira mariage kubera hari ikintu abuze aba agiye kurondera rero iyo umuntu kenshi ico kintu agiye kurondera atari caronse usanga bimubujije amahoro agaca ahitamo kubivamo ariko uno munsi ho numva ngo hari igisirimu c'uko batakibivamwo batandukanira mu mazu ntibakivamo ngo bagende kamata chambre ya komini kamate yangu ntibadutwenga aho hanze ubwo navyo kuvana bijya vya badarene ngo arateke yaragiye oya juste genda mu cumba cawe madame mu cumba ciwe twe tubona musohoka mu nzu imwe muga mutabana atari ko ufe kwibuka gutangara nta kindi responsibility ziwawe niza ni zikore nanje izi wanje ndazikora mugabo ntituri umugore n'umugabo hari n'ababigira ugasanga baragumanye kubera juste abana kubera batinya ngo ibintu ibi na biriya gusa nagomba ndababwira yuko decision yose ufata wiyumvira ngo uriko uraprotege umwana kenshi hari igihe uri kuramwica gusumba kuko umwana akuze abona violence iri mu rugo canke agakura abona papa na mama ntibabana canke agakura abona papa na mama barabana mbwa ntibajya mu cumba kimwe wiyumvira yuko namba ari umukobwa canke ari umuhungu nyagira amahiyaje azobifata gute canke azokura yiyumvira iki canke azokura abona iki rero mu vyukora vyose mu ma decision yose umuntu afata uri mu rugo canke utarajayo nturabe juste ivyo ubona iyumvire n'ibiri nyuma yo ngaho kubera ko ubuzima ni burebure imyaka 23 uragize divorce urahukanye ico gihe wari umerewe gute mu mutima umuryango wavyakira gute rwa rubanza rudasanzwe rwaba rw'umukobwa wa honorable nawe ka honorable kazaje gutari none je sinavuze ijipe none wo kareka muga abantu bakubona gute nk'indaya n'ikinani nk'umukobwa urugo rwananiye dufise imico yuko umugabo nta kosa yigera akora mu rugo misi yose yamara amakosa y'umukobwa bamona nk'uwagiye afise ubuto bwinshi urugo rurananira kubera imyaka bancira urubanza batanambagije icabaye baranyirukanye ku mamezi atandukanye nyene byari ibihe bigoye nibaza ko ico gihe nibaza ko ari igihe canje ca mbere nanyoye amadrogue menshi n'igihe canje ca mbere nanyoye inzoga nyinshi n'igihe canje ca mbere nagenze ijoro n'igihe canje ca mbere vraiment nabayeho ubuzima bubi kandi bubishe ndi umuntu abayeho nabi pepe d'abord nari muto nabona yuko mariage ni succès kuri jewe icimbera esheke nahevye amashure nahevye ubuzima bwanje nahevye ibintu vyinshi ngiye kubana n'umuntu mugabo biranse byaragoye n'umuryango wanje byaragoye kwakira mugabo nyene Imana yarambaye hafi papa wanje Imana imwakire mwijoro abandanye iruhukira amahoro amen nyene barafashije nyene n'abagenzi barafasha guca muri urwo rugendo barambwira ati ça va passer muga n'ikintu novuga ko nakibayemo nk'ikintu c'imyaka ingahe ntaracakira byananiye complètement kucakira kuko yari esheke nini mu buzima do nari wa muntu mu rugo rwanje sinavuga ibiri ko biraba ndikumvuyeyo abantu babona ko ari ukwigumura kuko burya hari umuntu ava mu rugo ukavuga ati ego warurusha mugabo jewe niyo ndi mu rukundo atari ubunyandi ku mihanda usanga nyene akantu kose nkoze kubera ndi mu content creator ari content kamenyekana ava jewe ibintu byanje sina n'ubunya si cyane n'ubunya bimenyekana kubera nije n'igihe cinda nije nabize kuri rezo ndavuga pregnant ko nari ndi proud so rero abantu babona umengo nigumuye navuye mu rugo kubera amanyama ubwo abenshi bamaze kumva histoire tukicara nkababwira ivyo navuyeho kubera bakumva n'ivyo abandi bantu bavuga kuko nitwibana abantu baravuze bati ahubwo uri intwarikazi turavye imyaka yawe n'ibindi uri intwarikazi so cari igihe kigoye cane c'ubuzima bwanje ariko canyigishije ibintu bitatu kuri jewe caranyigishije yuko nkomeye gusumba uko ndavyibaza kiranyigisha yuko mfise valeur congera kiranyigisha yuko ndi umunyamwete ko niho hantu hambere nibatswe n'ahantu hambere nagiriye umuvuduko wo gukora kuri réseaux sociaux no hambere nagiriye umuvuduko stress yanje yose nayitaye mu kazi ndavuga turazi ikintu kimwe ushobora kugumeze gute stand up big up thank you so much big niwe yambwiye ati hivyo jiria mwanaume ukufe twende ufanye kazi so yeah thank you ku bantu benshi bafaje muri ivyo bihe muri izi ko ndafise ngaho ku mukara gukora bitubwira ariko niyo abantu babiri baba bakundana batari abana bahebanye ari gusanga umwe abaye deprime byarashitse uraba deprime yo none baza ko izo droge canke ayo majona yagenda mo kubera iki je narabaye deprime cane gose ndavyibuka ndibuka ko nagize depression irenze gushika naho niyumvira kwiyahura ko navuga je n'ai plus raison de vivre
navuga ntibikenewe ko mbaho, ntibikenewe ko mbandanya kubera kino guma mbaho, abantu bose babona ko ubuzima bwananiye, abantu bose bambonamwo iyindi shusho. Urazi guhura n'umuntu gaje wese umuntu wese akuramukije ngo harongo barahebanye n'umugabo niyo yari yambu yanje, ngo harongo urugo rwarakunaniye niyo yari yambu. Nta muntu yari akimbona nka Darlene, nta muntu yari akimbona nka Dadateri inkuru, nta muntu yari akimbona nka mama w'umwana wanje, bambona nk'umugore yananiwe n'urugo, niyo imaje gusa bari bafise. No, byari bibabaje kuko n'abagenzi bamwe navuga n'abagenzi banje wazubona ngo yasha ngumva ngo twashaka kuza ngo mbwa nibo tubana turi kumwe ngo cabimbira ko natwe tazoshobora kubaka. I mean like mugabo byarafashe kubona abantu baje n'abatarabi wanje kuko hariho abantu ari mfite ico gihe n'ubu nyifise nabo nari mfite ico gihe ntazi iyo bagiye kwera ivyo bihe. Urumva rero hari ibihe biza bigakura imicafu mu buzima bw'iwawe, bigakura abo waruzi ko arabiwawe mu buzima bw'iwawe, bigagufasha kubandanya. So naragize depression irenze yeah. Ivyo ntibiba bisanzwe. Iyo ubonye umuntu wese agomba kenshi iyo umuntu avuye mu rugo hari abantu baza bari permit ugasanga ari yumvamo ngayo kubwira ivyo arivyo vyose, nimba yo gutuka, nimba yo gufata nk'indaya ngo gusaba ivyo gusaba, we nawe vyaragushikira. Aha canke ufise nk'umwana ho umuhungu wese akuramukiriza umva ngo nanje uzomvyarira ryari, ndabwiye ko twa turaba pondeze ko kazi kacu ari ukuvyara. Ivyo bintu barabibonamwo aba mère célibataire benshi cyane ndakunda kubivuga. Ego byarasuzuguje imbere y'abantu, byaratumye abantu bambona ukutariko cyane abantu b'abagabo. Nibaza ko naramaze n'igihe umuntu wese amvugishije mbona mwico, abantu bose ikibazo ca mbere bambaza ngo nawe urugo rwananiye ngo rega kananiye n'undi karamunanira tu pourras pas te remarier. Ivyo byo numva aracabimbwira wanashaka, ivyo numva aracabimbwira yuko atamugabo yonturukira atamo. Ubu hoho navyaye umwana wa kabiri c'est pire. Barabona ko atamugabo yonturukira, barabona ko atahanu na hamwe noja, barabona ko atahanu na hamwe noshika, kandi ndabatahura quelque fois, ndabatahura kuko nibazi ibyabaye kandi nibatahura ibyabaye. So sibo ni je nabahaye image tari mugabo abanyegereye barabizi utari ingumi ya ry'umutwe cabari kimwe muri ivyo je kumbwira nabi ese turi umuntu w'umuhungu uri umukobwa narakureka ko navuga ati mbere pako usijeke mamba ujavuka mto nutwenge nurajabuka uratwenge ingona uherindira none ubanza ujabuke uko umuhungu mama nikupatia kichwa una kupatia byako binaisha biriko biza kwindi poem idasanzwe uriko bitubwira ivyo vyose ukabicamo ya affection wa mwana wawe kenshi umuntu yawukanye agira yitwaye umwana kenshi wa mwana wawe ivyo bihe navyo wacukora iki kugira ngo ntimubisangire? Ebana namuhebeye abavyeyi kwe yari umwana wa papa sinanamuraba naru kwanza yasanasi urumva byabaye pire ariko harageze igihe gito n'ukuri n'umwana wanje umengo turatandukanye ariko après naragarutse ndavuga ati peu importe ko biri kose ndumumama kandi uyu mwana ntavyo yasavye so ego ndasubira ndaba umuvyeyi w'umwana wanje ubu je n'umwana wanje turaba bestie abizi barabizi. Wow. Yeah, kandi ibintu byose ncamwo ibintu ndamurinda YouTube so kumuramutsa yamambwira ngo nabonye ibiganiro byo nkabwa n'ibyango ha telefone ko Jesse mba nkeneye hari n'umwe nkeneye ko abona ndiko ndavuga bwazobibona kutse kandi mwana wanje je hacu ndamuhisha turayaga cyane nakiri mutafise ubwenge so nta kintu na kimwe ndiko ndavuga tatsi ubwo ntiyatwaye ubwenge bwa nyina abana ni cabwenge kwe abana ni cabwenge ubuzima ni cabwenge so nara maze gutahura naramurinze sinamuhaye papa canke mama kubera ndamwanga ariko sinashaka ko abona iyo frustration fisi ubwo babare sinashaka kuba mu transmitter so bivyo bihe nyene nabonye mwe ndamushaka uruhande gato mugabo nyuma ndasubira ndamwakira arambere umwana kandi yarakira umwana mutara afite 2 ans donc ntiyabitahura ico ntigeze nkora sinigeze ndeka kuba responsable ndeke kuba mama wiwe ivyo bikakeneye fise narabimuha ivyo yipfuza keneye fise narabimuha mugabo ya myanya yanje mbona umengo simeze neza narayimurinda ko ayibona yeah ariko affection yarayironka yego ubuzima burabandanyije baravuze ariko ukikora cyane hari wavuze ati inyishu ya mbere y'abansi bawe cyaye umuntu ni gukora cyane tera imbere tuvuge ko vyakugize une femme battante. Je nibaza yuko muranavyiyumvira iyo kiragiye ntarugura mariage nyiga amashure nkabandanya gatazagira mariage nk'uwo nibaza ko hari ubwenge mba ntafise nibaza ko hariho ibintu mba ntafise nibaza ko nabandi uyu mudada uno musagwanira aba mère célibataire
nibaza ko nabandi wa mudada uno musi avuga ati siko zubakwa hari igihe vyanka ukavayo nibaza ko nabandi wa mudada yatahuye ubwenge bw'uko mariage atari juste ama emotion hari ibintu byinshi ntari kuroga so kuri je n'ishuri Imana yashaka koncamo kandi narariciyemo kandi ndisiyo yuko nariciyemo par succès et oui byaratumye mba une femme battante mubona no munsi parce que narafashe ibihe vyanje vya faiblesse ndabikuramo inyigisho izo nyigisho zimberamwo pilier na fondation yo gushobora kubaho nkomeye nzi ubwenge nzi ico nshaka nzi naho nshaka gushika bifasha kandi gutahura kwiha distance n'ibintu bintesha umwanya kuko iyo nza kuja ku majambo bamvuze kiriya gihe bananige kwanisha fa divorce kama saba uko abacu bavuga mu maramaze ugira indi mariage mu maramaze fatana n'umutipe ugira mariage ca maramara arararara ebana kubwira amajambo hari impanuro z'abantu baguri muri ivyo bihe bavuga ati yo sinyisho rero ndashimiye Imana yafashe guca muri ivyo bihe kandi kampa n'ubwenge bwo kumenya ingene ndabisohokamo. Wow. Mu nyuma tuza twumva après quelques années muri life center ngo dada ngo yakijijwe none hajya ntiyagenda nagakiza cyakenze gute wumve ko Yesu canke Yesu umwami n'umucunguzi wacu wamwakiriye mu gihe twari tuzi ko dada yari yarabatijwe yari yarasangiye yari yararagani menga cyageze gute ngo uce kubatizwa mu mazi menshi? Je kwanza nabatirijwe muri Tanzania sinabatirijwe ino mu life center hari kibazo nagize ginuma ngenda gato hanze y'igihugu niho natanguriye gusenga ndabatizwa mu mazi menshi hama ngarutse no kuva kera je le 31 ntari kuri Fayette de la Charité nagenda kuri life center namye nkunda inyigisho zaho kandi narumviriza n'ama prédication ya pasteur Marc Agize rero maze kuva muri Tanzania j'avais vraiment envie yo kubandanya uko rugendo rw'agakiza ama ndasenga Imana umunsi wenda ndavuga montre moi une église j'ai envie yo kumenya église njamwo uko ngarutse mu Burundi noja mu yahe shengero hama umunsi ngiye muri life center baca bigisha ijambo vraiment mvuga ko bavuga jewe ngena abantu basirikira barondera iyo baje ugasanga abantu barajuraguritse ko abantu barondera inyishu ibintu byinshi zarumva mu mutima ko ndi convaincu yuko ndaho nyene mugabo novuga ko decision yo kuvuga ati jewe ndakijwe nayifashe mu bihe vyanje bitari kiza cane aho nayo numva sugerejwe iruhande zose que je peux pas dire sur la télévision nibaza ko nzobivuga mbaye prête kuko narababwiye hari ibintu usanga bitaba vyangaje jewe nyene cyangwa ugasanga birarengeye umutwe wanje ntashobora kuvugira imbere y'imyamakuru ariko abanyegereye barabizi hama Dieu m'a trouvé muri wantu arambwira ndabona Imana ndavuga ati man mimi nakuya kwako mimi nakuya tu vraiment tubane neza ariko decision hanini nayifashe igihe papa njari yaragwaye cyane rya mbere yaragwaye cyane papa yaragwaye cyane vraiment cyane aha kwa gupfa ndibuka ko nagira isengesho mbwira Mana ibi nibi kuri hari ivyaha je narimbaye mu ndavuga ibi nibi hawo bayokira cyangwa biheba kandi cankitswa vya vrai ni nka promesse nayo nagiriye Imana kandi Imana irabifasha irabimpa abantu bose bagenzi banje barabizi nta muntu kwisije nakunda nka papa wanje nta uhari n'ubu hari igihe gusa mpora ndavyumvira ko papa wanje atagiye ari ngaca numva umutima wanje bapasutse you know so ico genda nasezera Imana ndavuga ati hamwe wo mukura aha hantu je nkamutahana mukuri jewe cyanda gukorera benshi twibaza ko gukorera Imana ari gushinga urushengero twibaza ko gukorera Imana ari kugira ibinabiriya muga jewe inzira yanje nkoreramwe Imana niyo kwigisha abantu ciye mu byo naciyemo nkabona ko ubuzima bw'abantu buhindutse niyo kubabwira yuko vyose ntari kubishobora iyo atari Imana yuko ubereka ivyo nize yuko Imana ari ishobora vyose kandi ari ishoboza vyose umuntu so ivyo bihe bibi vyanje kandi byanafashe kwegera Imana bituma mvuga ati reka je n'Imana twibera umwe ibihe vyose yeah. Wow. Imana uburayegereye vyari vyoroshe gufata inzira yindi shasha wapi do ewe nigwa makomba nibaza ko byanafashwe n'imyaka erega n'ubu bujya kwegera Imana tuyegera misi yose ariko kujya mu maserire ku wa mbere ruwanje ku wa kabiri adoration ku wa gatatu inyigisho erega kwegera Imana cyo ni kinyedini ariko hajya ahantu ni mu kinyedini naho nyene oya hey oya hajya nyene oya si mu kinyedini oya kwegera Imana no kugira relation n'Imana niko kuyegera je nama mvugana nzoshinga intahantu hose nuzovuge ngo urasenga kubera ugenda misi yose mu rusengero nuzovuge ngo urasenga kubera uri umugenzi wa pasteur nuzovuge ngo urasenga kubera ukora mu rushengero nuzovuge ngo urakijije kubera ivyo vyose gukizwa no kugira relation n'Imana mukamira gutya jewe nta mukunzi fise kwisi hamwe mu Imana je sinumva ko notangura umunsi nafasha isaha ndiko ndayaga nima
sinivuga nshobora kubisigura ivyo bihe ni ibihe vyiza cyane rero kuba mu rushengero biratandukanye no kuba mu mana biratandukanye cyane urashobora kuba uri mu rushengero udakijijwe urashobora gukora ibikorwa by'urushengero udasenga mu gukora ibikorwa by'urushengero rero ntivyari vyoroshe ni decision yari igoye kuko hariho iyindi image abantu bafise yiwawe n'ubunya hari abantu batemera ko jewe nkijijwe hari abantu bavuga bati ni bimwe vy'abantu baharara bimwe vy'abantu kandi sishaka ko abantu banyemera ijuru urinzi birankwiye mwebwe abantu mukomeze mwiyumvira uko muvyiyumvira mwebwe abantu mukomeze mubibona uko mubibona kuko biragoye ko abantu basatisfeza biragoye cyane gose biragoye mugabo tankeje batacu niyagiriza birankwiye so ntivyari vyoroshe kuva mu buzima nk'ubwo nari ndimwo nka shiftinga mu bundi ariko Imana yaranshoboje Imana yaramfashije ubwo buzima n'ubu ndi muri urwo rugendo n'urugendo rubandanya si urugendo rw'umunota umwe ngo ruraheze n'urugendo rubandanya rutangura rukabandanya ndashima Imana yafashije ndashima Imana iri kwiramfasha kandi komeza intege mbandanya amina munyuma tubona ukijijwe utanguye ama live uvuga ijambo ry'Imana kuri social media zawe ugomba ufise ubutumwa wa muri kuratanga mbega niki kintu washaka gushikako ujya mwete ntitukibona cyane wagabanutse gute nawe uri gukorera Imana mu zindi nzira mu kwigisha abantu bayo kwisi sinagabanutse n'umwete wo kuvuga ijambo ry'Imana nibaza ko namaze ikintu c'amezi 7-8 ntakoresha réseaux sociaux naravuye ku ma réseaux sociaux pendant un moment kandi igihe kitari gito nari numva nkeneye kuva ku ma réseaux sociaux kumva nagize ikibazo kintera kivyura ibikomere vyanje vya kera kinera ubugwayi kinera ingorane bisaba ko mbanza kuva gato kuri réseaux sociaux kugira ngo ushobore kwiyubaka acaziramwo n'ivyago vyo kubura papa n'ibindi bibazo bigenda bitandukanye ico gihe sinari kuri réseaux tout simplement sinakoresha ama réseaux sociaux nari nayahagaritse kuko sinari meze neza et je voyais que ivyo ndiko ndakora canke ivyo ndiko ndavuga ndiko mvugishwa n'ibikomere bitarakira hari igihe nasanga ndiko ndavuga amajambo atari yo kubaka abantu ari yo kubasambura ndavuga yuko bikeneye ko mbanza kwiyegeranya hama ngaruke ndundi muntu nivyo nakoze kuko byari kumbabaza hamwe nta kubicitegererezo mbaye umuntu akomeretsa abantu candabaza ava kuri réseaux sociaux gato ndafata umwanya wo kwiyubaka ndafata umwanya wo kwiyiga ndafata umwanya wo kuba uwundi muntu ari we mubona mu gihe abasitade bakundi Bujumbura ucufata ingingo ja kuba Igitega cyakuje mu nari mu nzedogo hajya biri mu ngingo zane urabizi ko navuye ngaha hari kibazo kibaye gituma abantu bambona nabi cyagiye narindushe cyagiye narindushe sana narindushe ku mutima narindushe ku mubiri nari mfise amasheka ahantu hose nari numva nankubuzima hama ngaca mpura n'umuntu wese Bujumbura abantu bose bamvuga nabe abantu bose bariko barambaza vya bintu ntashaka kuvuga ko vy'ububeshi bamvuzeko ca numva shaka kunyika mbanze mvi Bujumbura kidogo ca mpura n'umugenzi ndabimubwira arambwira ati by the way je nanje ari akazi mfise Igitega woza twaja gukora na même temps ubu ufise akazi kandi we wahunze no ngaho aca nafasha ca ndidugira Igitega kurondera amafaranga na même temps no kuruhuka mu mutwe ego Igitega nk'umwana w'Imana waramenyere vyoroshe jerega nize Igitega imyaka myinshi kandi je nsanzwe nkunda ruguru abagenzi banje barabizi jewe ni gake mfise amafaranga canke mfise uburyo mba ndi Bujumbura kava kazi kose mba numva noja ruguru hari agafresher haratesa kanje namarabwiye n'abantu je notunga shaka kuba ruguru ni Bujumbura ndahari kubera inzara ariko yafise inoti yewe Bujumbura ni amahera ari vrai ego ni Igitega amahera ariyo sinovuga ngo ntayariyo ngabo urumva vile nabakani vile guma ari vile byaranyoroheye kuhamenyera kuko wibuke ko nari ngiye mpunze duku nta bantu nari nkeneye narumva shaka kuba je nyene nkora akazi kanje ntaye dodo nariko ndinyegeza kuvugisha ukuri byaranyoroheye kunyegeza kuko nta bantu banze so nibaza ko byaranyoroheye cyane ndaharonkera ibintu byinshi bwari ubuzima buryosha n'ukuri urashitse Igitega inyuma ya divorce ngo dadafise inda ya kabiri umuryango wavyakiriye gute abari bakubonye divorce rya mbere ubwo ntibaci batangura kuvuga yandi majambo ati wa muntu ni nave mu rugo yari ndaye byari bimeze gute d'abord inda yaje nayivuze ko ndayifise nta muntu yigeze avuga ngo dada arafise inda ngurusako j'ai posté une photo ndavuga ko fise inda kandi abantu barambona so umuryango ni wavyakiriye neza nta muryango kwakira neza ariko ni bimwe nababwira ivyo abantu bamvuga ko canke ivyo abantu biyumvira
nabizoweya nta gitutsi gishasha abantu nta kintu gishasha ni indaya nta gishasha bazanye ni indaya ni umukobwa urugo rwananiye hera abantu n'uyu biramunaniye kandi ntawe wifuza kumenya ikiri inyuma ubwo umwe wese aca urubanza bivanye nuko uri umukobwa juste tu es une fille uri mu makosa nta kindi rero kubera ko narabimenyereye ino societe turimwo nta mwigeme yigera aba ari mukuri nta mwigeme yigera aba atari nta mugabo yigera akora ikosa ngo uburyo aba bw'umugabo nibwo buryo bwiwe kumva jewe mba numva ndi mu mahoro umuryango ntibavyakiriye neza byari bigoye abagenzi ntibavyakiriye neza ntibabitahura mugabo je navuze nti je pas umwana je ntangira nice uko abantu baza kuvyakira uko abantu baza kubitahura ego ndi umukristo biraza gutsitaza benshi mugabo niyo namwica bisitaza je n'Imana yanje kandi ntaco biza kumarira hamica kabiri naco narinzi ngo ndi mu rukundo bicaye bandanya neza mugabo bihera nabi so pour moi ivyo abantu bavuze cyangwa ukuntu abantu bavyakiriye cyangwa ukuntu abantu babiremye ndakunda kubivuga moi je m'en fous des gens icyo uzokora cyose bazokoma bafise ico bavuga kiba ari ciza kiba ari kibi uzokoma bafise ico bavuga iyo ngira mariage bari kuvuga yagize mariage kubera afise inda iyo ntavyara swati iki yego iyo ntavyara peti navyo bari kumenya mbuga je nari kumaniyagiritse so nihisemwo jewe n'Imana yanje abandi ndabareka kuko nari namaze gutahura yuko Imana yangiriye ikigongo Imana yambabariye kandi yanyakiriye ntivyari vyoroshe navyo nyene kuko haravuzwe vyinshi umuryango ntiwavyakiriye neza mais me voilà ici umwana w'imwaka n'amezi 6 je suis fière heureuse maman de 2 enfants sindi fière yuko ndi umumama ariko aravyarira iwabo ariko ndi fière yuko ndi umumama w'abana babiri kandi bakundana kandi bumvikana peu importe inzira bajemo umwana yamara umugisha harabari mu ngo barara basengera batabaronka none je Imana yamumpezagije ni Katare Imana iguhaye kugwira wewe urinde kugira uvyanje je ndinde kweli kugira mvuge ngo mana usinipe mugari pati ya mutoto nikasema alhamdulillah baba hala hiya so mugaburira ngafukana kwa mama bade urugo rwa mbere rugiyemwo uragize divorce n'umwana umwe uraduze igitego kijijwe utewe inda uwo mubire ntagushize mu rugo mu nyuma wasubiye kubona abahungu bameze gute ntiwasubiye gukora abahungu ntabwo saba bafise si bose bajya abahungu babiri bajya bagiriye biga byo bishite ntibajya ubwo abahungu bose suko kubera inyuma yabo hari abandi bahungu umugase ngudahungu b'amadirede kagumugira gutya kubera inyuma ndabesha kubera inyuma yaho j'ai un homme qui m'aime c'est un homme c'est pas une femme c'est un homme yego donc je n'ivyo ngunda kugira abakobwa bya muhungu yakugiriye nabi so abahungu bose umuhungu wese umuntu wese amugira responsabilité burya twara muri permanence bajya abakobwa bavuga ngo bahungu ni babi nta bahungu bavuga ko abakobwa ari babi kubera abo rero je sinigera mpanira abantu icarimwe bajya bari ukwabo bajya ni bari abahungu nukuri sinogira ngo je ndatinya abahungu canke je nawe uzokumva avuze ngo urukundo ngo rurabaho niwe udafise abagukunda neza canke ni udahitamwo neza twe tuvugisha ukuri tureke kubeshera urukundo basha urukundo ruraryoshe urugo ruraryoshe nambaye gwarakunaniye si urugo rubishe ni wowe urugo rwawe rutakunze so jewe nta muhungu nta vraiment kandi n'abahungu sinigera ndabacira urubanza kandi n'abahungu sinigera ndabashira muri kategori ngo bose ni imbwa oya kubera mutse ko abahungu bose ari imbwa bashize ngo na papa n'abahungu tuvugana so umuhungu wese afite Imana yamuremye kandi umwe wese afise ariko araje iyo utazi icuri nk'umuhungu ni wowe uri kirofu mugabo abahungu bose si birofu so ya nta nicatumye ubwa mbere kuri ivyo nakubwiye hari ibintu bikwigisha bikakuremamwo uwundi mutima ubwa mbere kuri divorce ya mbere vraiment naranka abahungu cane sinumva ko nuvuga n'umuhungu mugabo maze kwicara nyumvira nkavuga ati none ure umuya ndanafanisha uko abantu bote niko kirova mu kico ukavyiga ukabimenya ucubona yuko abantu si bamwe abantu baratandukanye ko umva nk'umusheri wanje anafashe neza kandi sinito tumuramutse kwindi poimo Negeriki ndabona baravuga cuke ndasubira kumuhesheja rero abantu barabaye mu bintu nk'ivyo barakwifuriza inabi gaye babona nk'ubuzima ngo ngukiriza n'undi mwana wa gatatu sinzi biki bamuri Imana rimwe murema bimaze gushika uko ntiwacu ubona umenga uri umuntu yoroshe ku bahungu oya je sindi umuntu yoroshe ku bahungu ahubwo ico twapfuye n'uwa mbere ico twapfuye n'uwa kabiri iyo dupfa bimwe nari kwanda umuntu yoroshe ku bahungu hama ico uwa kabiri twapfuye n'uwa mbere nta naho bisa bihuriye
kandi n'ukungene twabanye jewe uwo narindi kuwa mbere no kuwa kabiri nta naho bisa bihuriye ahubwo jikosa ryanje mfise nuko iyo nkunze sinzi nkunda cane ndi umuntu w'umutima mwiza normal nkunze nkunda cane rero iyo urwo rukundo ndaruhaye umuntu atarukwiriye canke atarubereye of course bihera nabi hama ego harabavuze ko ndi kirofa nitanga cane harabanyisi maraya harabanyisi ivyo bashaka mugana ngomba ndababwire ko ndabizi neza ko atari ivyo uko se ukuri kwanje nuko ndi umuntu mwiza bishika nkahura n'abantu atari beza kuri jewe kandi ivyo bibaho kwisi bishobora kuba mu rukundo bishobora kuba mu bugenzi bishobora kuba mu kazi mugasi imisi yose wewe ukumeze ariko abandi baba bameze ntuwame witeze yuko urwo rukundo wufise ariko n'uwundi muntu afise kandi hari igihe jewe namanda bivuga nabivuze muri video nagize kuri YouTube channel yiwanje jewe ivyo nari nshaka nabi bubonyemo aloko atari ivyo ariko arama bivaye n'igikomenda nifise cyo kubura papa wanje nico umva nta naho bihuriye n'ivya mbere je nashaka umuntu aza kankunda akama attention akanyumviriza acazagira ivyo nyene of course I fall because nivyo nako ndarondera ni nkuko wabushonje ugasanga abantu hari injya nibivira ko hari mishano unakula ishano za kulimenya wamaze gufungura so yeah sinabonye ko noroshe ku bantu mugabo vyanyigishije iki nabwiye ko je caniga vyanyigishije icigwa cuko ukuri si kwa abandi bari umutima mwiza ufise so bose bafise kandi curondera si curi kurahabwa nuko wibaza ngo ni curi kurahabwa mbwa kenshi curi kurahabwa iyo umuntu akundanye n'umuntu bakuze ni mpaka baryama oya biritamo nyene binafikaka ariko n'ikimenyetso ciki cy'urukundo oya nta naho bihuriye kubera aho abamara bafise byinshi ariko ikimenyetso cy'urukundo abamara bafise byinshi kweri wishi gose yego nako umuntu wese mujyamana kora mukondana abamaraya bafise byinshi kandi ujya mugura ashaje sana wo kuva kuri Rahabu sense yose nyokuruza wa Yesu na Yesu baraza baramubwira ati turabuzanye kabisa utuvuta ku birenge ari ndayurya kandi yitwa Mari muriko murabitubwira biriko biza kuyindi poem idasanzwe ubu uri kurakora twabonye watanguje channel yawe Darna TV yego turabona uri kurakora kuri Agatek n'ahandi tubwire choix de conjoint kuri wewe niki biroroshe gucagura wapi we Imana itarimwo wo kwihenda Imana itarimwo wo kwihenda ucuye telefone hariya mwijuru ebana ni Imana yonyene ishobora kugira ati nuyu nayo wewe urashobora kwihenda sana ubu urafise umukunzi yego warabajije Imana yego yakubwiye gute ko ushaka kumenya ko ari mukonje wanje upa ahubwo Imana ambwiye ndabikubariye we nibitugari nawe tubwira uhanuzi uhanuzi hava mundoga ari byatari ibyo muzobimenya bebasha nzoba MC cyangwa nzoba garçon d'honneur tuzobimenya hageze ndabivuge kare muri roge sitaki yareka kandi ngo zasigara abantu ngo banga urukundo ni benshi bohava banyicashagaye ni hatari nukuza turasengera Imana nukuza turasaba Imana idufashe dusaba Imana tuje imbere nta nikindi twama tubona ubu hasigaye hariho n'abakozi b'Imana bagira divorce none nimba Imana harinda kuyitelefona bobo baba bakoresheje rezo yo mwijuru canke ni Imana ninde kuri wegaga igana uri umukozi w'Imana ndiko vuga abapastori abapotre gwera abakozi b'Imana na twese turabakozi b'Imana uretse uri umukozi wa shetani je ndi umukozi w'Imana safi tuzovuga baje batuje imbere wa pastor n'aba ko bavuze ati Yohana je nibaza yuko imbere yuko aba umupastor canke umuapotre n'umuntu kandi yambaye umubiri kujya wowe ushobora kunanirwa nawe arashobora kunanirwa hama urabona iyo divorce ashobora kwicogiye yagira ashobora dikonje ashobora kuba atari bwa umupastor cyangwa umuapotre ashobora kuba atanabajije n'Imana urumva imbere yuko ujija ko yagize divorce nk'umuapotre nimwe nakubwira bimwe dushira abantu muri cadre imbere yuko yagira divorce nk'umuapotre cyangwa umupastor n'umuntu umugabo w'umuntu ashobora kuba yananiwe nk'umuntu so ego rero kiyo kuba karoro kuri twebwe ntibagira ayo ma divorce ariko kuba karoro kuri twebwe ntibagira ama mariage bateye amada canke bafise amada ariko bishitse nabo n'abantu turabe twumva ivyo bavuga ni turabe ivyo bakora ni jambo ry'Imana sije narivuze dushimira Imana nuko biriko biza kuri ni poem idasanzwe ubu uri kurakora I'm back to stay queen poem idasanzwe yes izi nguvu Darna TV mufise intumbero yo gushika kuki
Darnat ivuga mbere na mbere nama nabivuze ni kibanza na créer cyo kuzanda biroroshe ko nza ku Mukubito TV kuja kandi ma televiziyo nkavuga ibyanje mugabo biroroshe ko televiziyo yiwanje nereka abantu le quotidien yiwanje dada no umuntu ameze gute dada abanye gute n'abana biwe dada abanye gute n'abagenzi biwe dada afise abagenzi bameze gute ibi nibi nabiriya nabitandukanye sino ko mvuga ati ndibutse ikintu Imana yankoreye dafise intahe gaye uri he shinga ya ntahe rero kuko biratandukanye narabivuze iga ni televiziyo y'intahe zanje ma vie ni televiziyo nzozana abagenzi banje kujyana azanye mokeze akababwira ubugezi bwanje ahubwo mundamukirize mbona turakuramukije vraiment turakuramukije vraiment umve ko tukuramukije namahoro yego vraiment mbona barakuramukije mbona yambu okay yego ndakuramukije bestie copy yambu mbona rero barakubwira ikintu kimwe mwakoranye akaganiro nakunze she's my friend abantu benshi baravuga ngo ni turabagenzi ngo twarahebanye kubera nakije n'ibindi byinshi mukuru utabonye ikiganiro ntaco yabonye mugabo ariko abantu batabizi ntibabizi ko namona yagiye mu mazi menshi ega namona arakijijwe n'umukozi w'Imana ufise image y'umuntu akijijwe ngene ategereza kubaye mugabo turihenda cyane so Darnat ifise vision y'ugukiza imitima mwereje ama experience yanje y'ubuzima fasha abantu batandukanye kukira imitima kwigisha abantu bientôt stay connected abatari subscribe mugende subscribing banyarutse ngira nzane icigwa c'icongereza igifaransa ikirundi n'icongereza kizofasha abantu batandukanye gushobora kwiyexprima mu congereza hama navuze ni kwigishanya kugira ngo dutuzanye ku mitima ku mubiri no mu bwenge abantu bacu umugari mu congereza kabisa yego nico Darnat TV nico ciyumviro kiri nyuma ya Darnat TV kugira ngo dushobore guhindura ubuzima bw'abantu umwigeme yifuza kugira aho ugeze canke ari mu bibazo waciyemo yo bisirimonta gute gusenga ubwa mbere na mbere ariko umuntu asenga kuva umega ari plafo izibiye ijuru niyugurutse akora iki umusenga je haragera ahantu nkashika imbere y'Imana dimanche nari muri eglise ndiko ndibuka ibintu Imana yankoreye vyarase ko mvuga ijambo na rimwe nguma ndira vyarase ko sohora ijambo nguma ndira ndashaka ndakubwire sinzi ibintu uri kuracamo sinzi ko wumva umengo plafond sinzi ko wumva umengo Imana ntikumva ariko nagomba ndakumva ijambo ry'Imana rivuga ngo menyera kuri ivyo wibwira Imana ibona nubwiye twe tubatura ona nigi utabura uvuga ngo iba yabonye ivyo ugira yibwire kuko ni Imana iri omnipresent ibona vyose kandi nta kintu na kimwe Imana igucishamwo udashoboye kugisurmonta je gitabo ca mbere ngunda muri Bibiliya n'igitabo abantu benshi banka n'igitabo ca Yobu kuko kirakwereka yuko ibihe bibi birahera kandi ibihe bibi Imana ifise igomba gushikako kandi nagomba ndababwire yuko nta muntu umwe shetani agerageza Imana itamukunda kandi nta muntu umwe shetani agerageza Imana itamuhaye ububasha kandi nayigeragezo kigushikira Imana itabona yuko ushobora kukirengana rero mu gihe uba wumva umengo ijuru rirugaye niho ubugira wishurirwa komerezaho gumusenga n'igihe bidakunda kusenga umvira indirimbo z'Imana nagomba ndabwira yuko atanyishu isumba ndakunda kubivuga ni ku mavi usenga byose birashoboka birateba muga birakunda dufise Imana yumva cyane kandi korera ku mwanya wayo ego ndi ntaye yigendera dufise Imana yumva dufise Imana yishura amen Mamu yache tu Mungu mwache Mungu ayite yoma mureke Imana yitwa Imana je ndiko ndaraba kuva muri janvier ndavyo tugira ko yigandira shobaka ibikindi ingene natakariye Kampala nkarara mu ibarabara ingene nafunzwe ingene gushika ino tariki nkaba tubandane ikiganiro Imana ni nziza mwache Mungu ayitwe Mungu mwache tu mwache Mungu ayitwe Mungu Mana naguheza giuragaheza gigwa nukuri Yesu baguhifana mu ijuru ego vraiment ariko acha yirihira oya ndamurihira urayimurihira ego haleluya dada Nikia kirushari kikirezo tovaga tutavuze yes manda bivuga ngiye hose kubera ko birakenewe birifuzwa so on my birthday naravuze yuko nzokwama ngira ikintu nkoze kubw'abantu barushe kubw'abantu bababaye kubw'abantu bagowe ndamaze kuba mu kibanza nifuza umuntu afasha nkamubura ndamaze kuba mu kibanza nifuza umuntu aseruka ko nkamubura so ndatahura icari cyo ubufasha ndatahura icari cyo gufashwa arico gituma mpamagarira abantu bose kunshigikira muri Agapeo second edition Agapeo ni initiative nazanye jewe mvuga ati ijwi ryanje rishika kure ijwi ryanje rishikira abandi bantu ndarikoresha kugira ngo ushobore gusabira ubufasha babukeneye rero muri second edition tuzogenda kuraba abagwayi bo muri kwa Kaledi bafungiweyo bishobore kubafunguza rero ndiko ndegeranya uburyo kugira ngo dushobore kubafunguza ukaba wumva uhamagariwe kumfasha nimero yanje barayishira muri description
umpamagare kugira ngo umbaze bigenda gute bimeze gute mumfashe dufunguze abo bantu barababaye barakize mugabo ntibashobora kuva mu bitaro kubera iki nta mafaranga bafise ariko urashobora kuba ufise 1,500 isorosoro igwiriye igiye kirundi kiragoye ibihumbi 10 $100 $1000 $50 $10 $5 ukwangana kose turayakira turayashima dushire hamwe kugira ngo itariki nimwe y'uku kwezi kwa gatanu dushobora kugenda gufunguza abo bagwaye muri kwa Kaleta turashobora kubibakorera urashobora kumfasha ukamanka akajya anniversaire nk'umuntu ankunda canke nk'umuntu anzi kugira ngo dushobore gufunguza abo bantu ico ni cyambere icya kabiri gikenewe no genda ntavuze nuko my people I'm here with my company Darna Events byari bisoze twa Darna rero ukaba ufise urubanza rwari gose uri hanze canke mu Burundi wumva udafise ubwenge bwo kurutegura ndahari ubwira ndagufasha kurutegura ndahari ubwira ndagufasha bigende neza ababizi barabizi mu kuorganiza ibintu ndi number 1 number imwe rero urashaka kumpamagara mukanyitura kugira ngo ushaka kubafasha gutegura imanza zanyu ama mariage vyose amabateme ndahari mu mpakazi abantu b'Imana ndiko ndidandaza muri pe kazi mimi nifanye kazi nireye bare batoto bawe Mungu ni mukuru ndagushimire dada ndagushimire cyane Juste Gaël shimira abakunzi ba umukumbuto umumomolo Chivi yari teka ridasanzwe kandi nigambere nje ngahawe rya kabiri duherukana il y a 4 ans ugitangura dobo oya nari yaciye igihe gusa sinari bwatangure papa ibintu bigende neza agire bourgeoisie so my people hani nko muhira uyu munegeri tuziranye kuva kera mubandanye mu muteza imbere subscribinga sharinga TV we sharinga ibiganiro vyiwe ubiha abagenzi bawe n'inshuti zawe zose kubera ko niyatera imbere azoteza imbere umuryango n'abandi Nuko reka nabashimire mwese muri murabana natwe ndabashimira cyane dada ndamubwira ati happy birthday queen icuro yene hamasigaye twari muri Doki House kwa Meili mu Kabondo kuri Avenue du Large ndabwira ati bye bye la vista ula ushula none